Кызылдың уран чүүл колледжиниң сентябрь айда чыл санында эрттирип турары «Күскү көрүш» деп делгелгези бо чылын дөрт дугаар удаа болуп турар. Делгелгениң киржикчилери чурук башкылары, колледжтиң болгаш республиканың уругларга уран чүүл школаларының чурукчу башкыларының ажылдарын делгеп турар. Бо делгелгеде чүгле башкылар эвес, а келир үеде башкылай бээр сургуулдарның ажылдары база салдынган. Бистер 6 ай эгезинде-ле бойдусче үнүп, рюкзактарывыс тудуп алгаш, краскаларывыс тудуп алгаштың, майгынныг Тываның республиканың кайы-бир чараш булуңунга барып туруп алгаштың, чуруттунар бис. Ол бойдусту көрбүшаан, бойдус канчаар чаңнаар-дыр, ынчаар ону көргүзер бис. Пленэр, француз дылдан агаарда дээн, ажык дээр адаанга долгандыр хүрээлелди чуруп көргүзериниң методу. Тываның чурукчу башкылары чай болурга-ла бойдусче үнүп, ээлчегде кандыг-бир кожууннуң бойдузун чурукче хуулдуруп, мөөрейни аразында эрттирип турар. Республиканың чурук башкылары база аңгы пленэрлиг турган. Аңгы пленэр ол июнь эгезинде Барыын-Хемчик кожуун эрттирип турган. Боттарының база ол кожуун иштинде бир чараш месталарынче чедирип, үш-дөрт аңгы точкага барып тургаштың чуруттунганнар. Үш хире хонук иштинде чаа чуруттунган. Оон сөөлгү пленэр дээрге бо күзүн чаа болган, бо башкылар, колледжтиң башкылары, оон чурукчулар эвилелиниң кежигүннери, бо Тываның, оон үш дугаар дээрге ол Москваның Греково студиязының бо военный художниктери. «Күскү көрүш» деп делгелгениң тиилекчизи Айхаан Адыг-оол болган. Айхаан 7 харлыындан тура чурук делегейинче шымнып кирген. Тываның уран чүүл колледжинде 7 чылдың нүүрүнде башкы болуп, чурукчуларны өөредип чоруур. Прошу встать вот сюда. Республикада уругларның уран чүүлдүң 32 школаларындан чурукчу башкылары болгаш Кызылдың Чыргал-оол аттыг колледжтиң башкылары катчып алгаш, Барыын-Хемчик кожууннуң алдарлыг ажыл-агый ветераннарының портредин чураан. Пленэрде болза кымнарны чураан дээрге, шупту болза Барыын-Хемчик кожууннуң эң эки ажылдакчылары, муңчу малчыннар, ветеринарларывыс, ол дээрге мал эмчилери, кыжын-чайын чок аалдар кезип, тарып, мал эмнеп чоруур улустарывыс, эки мындыг улуг ветераннарывыс, культура ажылдакчылары, эки башкыларывыс, эки эмчилеривисти чыггаш чураан бис. Барыын-Хемчик кожууннуң алдар-аттыг ажылчыннарының портредин бижииринге Рушева аттыг уран чүүл школазының башкызы Галина Сундуй-оол шылгараан. Ол Барыын-Хемчиктиң алдарлыг муңчу малчыны Юрий Күжүгетти чуруп көргүскен. Делгелге октябрь 27-ге чедир уламчылаар. Тываның чурукчулар өргээзинге барып, сонуургаан чуруктарны садып ап болур. Тоглума Чичинчап, Марат Эңмекей, 108 дугаар канал.